بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الصادق الأمين محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Hazrate ulamaye kiram, millete Islame morhumor 2500 miliyon musolman ókkol, kalimaye touhidor kail ókkol, Rabbe Karimor abed ókkol, sajid ókkol, rake ókkol, khashe ókkol, khane ókkol, Muhammade Arobir gulam ókkol, ummoti ókkol. Karrat duniyar maze, borre azom ókkolor maze, fura duniyar kontinent ókkolor maze, bodobac goródde moshrik mogribot, junub shemalot, kaile la ilaha illallah, beggúnor hañse assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. ولروحة أو غدوة في سبيل الله أحب إلى الله من 100 غزوة. غبار في سبيل الله لا يجتمع ودخان جهنم. الجهاد ماض منذ بعثني الله إلى أن يقتل آخر هذه الأمة الدجال. Añár mukaddamat, añár tomhidi guftogu, añár hamdo sanar baric ar yuric, añár intikhabe unwanor tarz ar andaz, entú onora buzí giyói añí ki hoitó saidde. Aziya biyani uggwá añí boyan di YouTube ot. Kintu aziya hoibar hono hotá no accíl. Allahul Fattahul Alime, Allahul Nasir al Mustansore, وإنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون, elan goijjé de Khudawande Kudduse. ولله ميراث السماوات والأرض وما يعلم جنود ربك, hoiyé de Rabbani, Rahmani, zubane kudrote, nizame kudrote, edaraye kudrote, tadbire ilahiye, fodl o korome Rahmaniye, Muhammade Arobir ummot ólore, 2.5 biliyon musolman ólore, moshrik mogribor maze fokr o fakat zindigi guzaredde miskin ólore, 50 bosór, 60 bosór óite lati hádde millete kufuror, keil beha ói giyói, dhak beha ói giyói, matá beha ói giyói, keil báñgi giyói, dhak báñgi giyói, át báñgi giyói, e ummotor afrad ólore Allaye fathe mubin diyóre, nasre mubin diyóre, ze matár taj fiñdai félaiye, izzot o namusor, azmotor de kibriyar, yiánor maze kessú no hoi no farir, ummotor uggwá fordo hísabe, Muhammade Arobir uggwá gulam hísabe, 40 bosór, 42 bosór age Rozaye Pakot prothom zette accílam, foila bar zette házir óilam, Junube Shorke Asiya, Borma Arkan hoódde ekkán decót, ya Rosulallah, tuáñr nubuwotor de risalotor, tuáñr dawotor, tuáñr afakiye fikiror, Uggúa adna, uggúa sepahi edde jundi hísabe ham goittó kiyal óiye, tamanna óiye. Onot hono toufik diban de no, kudurot diban de no, takot diban de no, toufik edde kudurot ar takot wala Robor hañsé háliya zaiyum. One ekkán ar sufaric goijjón na, Allaye kobul goríbolla. En hoiyóre zindigi haçai zasse, 46 bosór, 43 bosór haçai aiccí de, 1402 mazé foóila bar Allaye eçé házir óibar toufik diyé. Tóile e bosóror hotá hoóidde, e uggúa jundi edde sepahi hísabe Muhammade Arobir dawot ar risalot ar nubuwotor fura duniyair mazé honnán musolmane lati hár, beijjotor, zelilor, háror, mahrumor, Banglat hófar lancitor, makhuror, muzrubor, mahrumor, in beggúnor hóbor rakí de, in beggúnor dastawiz rakí de, in beggúnor ekkán ki hísab kitab rakí de, háta rakí de manúic de. Bosniyar lorair mazé, kolizar mazé házar til górai rakkílam de, til neza de, tiror zohóm failam de manúic hísabe. 91 mazé Harbul Khalijor mazé ummotore zeén gorí tukura tukura gorí félaiyé, ummotor nojuwan ókkolore, ummotor maa boinore, 2 óite 2.5 miliyon manúic zettór mazé ki Asematur Rashidor mazé cóhid gorér, yíanor nezar zohóm, yíanor tiror tolowaror zohóm, gari zeén dilor mazé, demagor mazé, matár mazé, jisimor mazé, ruhor mazé lagi accíl de, íin beggún matát rakíyore. Goto 20 bosór, 21 bosór óite serzamine Afganot, serzamine gairote imanot, keéngorí millote kufuror forzondo ókkole, keéngorí Islamore nisto nabud goríbolla, cukna cur goríbolla, tukra tukra goríbolla buli cesta goijjí, eriyar zohóm beggún taza de hísabe, hoto házar zohóm loiyóre, hoto házar gom hom alom loiyóre, hono rokom Allah Allah gorí zinda así de dil hísabe, demag hísabe, jisim edde ruh hísabe. Aziya foóila bar zodi Fatehana asmanor ikká nozor gorí faridde óile, Fatehana zominor ikká nozor gorí faridde óile, Fatehana niyas diyóre niyas loi faridde óile, Fatehana mezajor mazé Fateh ólor taj findi, tajdarir lebasor mazé zark bark ummotore hétab gorí faridde óile, ei din yián ze Kúdaye ainné, ei monzor yián ze Moulaye deháiye, ei góñçi ibá dinor mazé ze Kúdaye añárar sámne aní deháiye, ei góñçir minit ibá, ei minitor sekend ibá ze Moulaye añárar dan goijjé ummotore, íbar abar cúkur gorí, لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لك الحمد يا ربي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. 1400 bosór age, 1450 bosór age, kafelaye Islam Mokka Modinattún zaiyóre, ei jazira, juzure Hindore, juzure Sindore, serzamin edde akalime Hindore, Sindore, fotá goijjíl de añárar akaber ól, ítarar ruh mazé ki sukun foóñser, ki thándok foóñser, ki saba foóñser, ki rahmotor borsát edde baricor, keéngorí kúci manar, keéngorí saadot edde borkotor mousom soler hoói no fari. 1400 bosór age giyíl de kafelar sombonde, aziyattún 100 bosór agor uggúa maincé lekédde, taó Hindu nosol manúic, mamuli manúic no. Hindustanor ei muaser tarikor mazé numaya tarin cóksiyot, bolke aró cúdu cóksiyot no, first azad Hindustanor Prime Minister Pondit Motilal Nehrur fua, Nehru dynasty-r sobse boro chomokta hua setara Jawaharlal Nehru ye hoódde, Discovery of India buli uggúa kitab, Iktishaful Hind Arobi mazé torjuma óiye, Bangla, Ingreji de oinno zubanot táibo, hoto dhoilla gorí añí hoi no fari. Eçe hoiyé de Arobi mazé añí foijjí. لولا فضل هؤلاء الغزاة الذين جاءوا من الجزيرة العربية إلى هذه المناطق من الهند لما كان لهذه الحضارة والتاريخ والأقاليم والأراضي ذكرى تذكر وشأن يذكر. Korib korib endilla alfaz hoiyé. Mani añárar Hindustani tarikor, Hindu ólor tarikor 1000 bosór guzori baade, aziyattún zodi 1300 bosór age, Arobor jazirattú zodi musolman guza ól no aitó, huda ól no aitó, dua ól no aitó, felsuf ól no aitó, rahmote Hudawandir ki nam de tuhfa zodi no aitó, Muhammadi kafelar, hode hadarat insaniyar tarikor maze Hindustani tehzib edde tamaddun edde hadarotor hono kabile zikir noma, ki no óito, zikir no óito. Hono ekkán ullekjoggo bhumika no táito, en hoilé de. Nehruye hoiyé de, Discovery of India, fura duniyar manúic beggúne nam zane de tor kitab. Hoiyé, añí monot gorí dir aziya. Tóile íba to Nehruye ekrar goijjé, secularismor foundationor maze dec salaiyé, 20 bosór age gunda aiyére Gujarator Islamore kala kama goríbolla zeto házar dhoilla harba asé, matár maze tufi ekkán bañdé, maze maze lal, kualor maze ki ekkán lal ekkán ki dholi de, maiyafuainor dhoil. Ar bóle ehón lorai ziba goijjé operation, ibar nam raikké de ki? Sokor maze, ya, kualor maze sindur ekkán de de yián. Hondilla kokolapon deho, sakafoti edde hadaroti. Insani dawot edde, insani akhlakor hondilla kokolapon so, eto boro uggwá muasir duniyat, eto boro uggwá marekotul ara, tarikhe hurub edde, tarikhe zurub maze honodin no óiye de ekkán mareka lamot dottot. Te operationor nam diye de ki? Sindur. Añára ki diyi so sai? Bunyanun Marsus. Bunyanun Marsus. Sisa pelai, sisa pelai ki nam? Sisa pelai ki? Dewar. Ahini dewar. Tóile añárar loi tarar loi palla foijjé. Pakistanore no gone, Pakistanore insult gore, Pakistanore ignore gore. Ítara 80 million, billion dollar ítarar budget defense-or. Pakistanor budget 7 billion something. Ítarar loi añárar loi bec kom. Tar duniyar third economic power. Pakistanor economy óilde munhar, destroy, disaster. Tóile endilla maze Allaye Nomrudore zodi leng musa diyére zendilla mari deháiye, Bodoror maze 313 zon diyére zede itarar kafer ólor jarrar loskorore mari deháiye, 20 bosór age hodún mulla foóri bañdé di no zane, tufi matát di no zane, kurta gaat di no zane de, endilla hodún mulla ólor maiddome duniyar sobse boro super power zene nakor sin sokur fani gorí deháiye e Allaye. Aziya e ummotor sordar de aka Muhammade Arobire zen hoil, "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Ei Muhammad, tuáñre maitto aiccí, tuáñre cíkai di, théngor tolottú balu loiyóre, kafer ólor Musaye mari, neeli zaiyó goi Alire gumot rakí, tuñí basi zai faribá, salam, salam. Basi zaiyóre baade, bout bosór baade Allaye mashhad yián monot gorai didde ayat ibá diyóre, nokhrai gorí, nazuki goríyóre, nizor mahbub loi hotá hoódde, ói tui foran basaibálla neeli zor goi de Kureshi ólor átottún, balu maitto hoilam de, balu loódde, balu loiyó de átiyan, balu maijjó de kofiyan, hátiliyan, ín ekkánó tuáñr no. Ín beggín aññí goijjí de. Aññí onoráre ummotore hoóidde. Añárattú hátiyar eén asé de mari faijjí de eén no hoiyó. Cena yián diyé de maijjí de eén no hoiyó, ín uitará hoibó. Tuáñra no hoiyó. Ahle iman, ahle taqwa, ahle etemad, ahle al muraqaba, ahle an nufus al qudsiya. Ítara ín no hoiyó. Ítara hoibá de, añár Moulaye maijjé de. Añár Moular háte maijjé de. Ruhe Jibrile maijjé de. Ruhe Mikaile maijjé de. Ruhe Kudsiye Muhammadir nek tawajjuye maijjé de. Eén hoiyó. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Hondilla bokalahat, hondilla kokalapon so. Hoto háilla de hoódde na aññí mariyum. Añára eçe British guru nuwa nuwa tabaloi hóro de endilla gorí. Ítara Pakistane hoódde hondilla, hondilla suca samja hikmot soya. Hoódde aññí lamito no sair. Añáre lamibolla mojbur no goijjó. Añár loi beci tamadi no goijjó, taaddi no goijjó, gustaki no goijjó, ignorance no deháiyo. Aññí lamile duniyaye dekíbo añár lamani hondilla. Aññí mariyóre tos tos gorí diyum, kiyal raikkó. Honodin larái óito no sail. maitto no sair, endilla deterioration ainto no sair, endilla nakoscín sokór faní ówaito no sair. Kiyólla dec ekkán accíl añárar 800 bosór. Kiyólla eçe añár 25 kuthi ehóno bakiya asé, salihat, al bakiyatu salihat. Kiyólla eçe añáttu hazaró amanate Islami asé, Lal Killa asé, añáttu Taj Mohol asé, Dillir Jama Mosjid asé, tarike mazi asé candar, lakó auliyaye keram ólor mazarat asé. Tóile añí tarár loi endilla tacaddudot zai no faijjum, khucunotot zai no faijjum, tolkit zai no faijjum. Endilla aró bout hotá loiyóre lorai no goitto sair. Ói goru háiya, na, gorur mut háiya, gorur oinno jinis háiya, goru fuza goróiya, fattór edde ki nam hoó de, murti fuza goróiya, gas fala fuza goróiya, tar akkole no dóre sahabi arire. Te esrar goijje tamadilla, tanakkurolla, gustakilla, ignorance olla. Fore goto háliya al fajru sadiq, as subhu sadiq, infalaqa as subhu sadiq. آشیانۂ مشرق سے کتنا چمکتا ہوا، دمکتا ہوا سورج نکل آیا۔ یہ تاریخ انسانی اور تاریخ اسلامی کا یہ نیا سورج ہے، اور اسلامی تاریخ کی یہ 21ویں صدی کی سب سے بڑی اور چمکتی ہوئی صبح صادق ہے۔ Endilla ekkán hálot goto háliya goittí, aziya goittí. 24 gónta no zaite, añár sasaye, ubbadul bokor óle, ubbadul asnam óle, ubbadul ausan óle, gom maroiya óle, sahabiyari óle, koalor mazé sindur doloiya óle, keniye godnu tek diye hoó de Urdu malaye, engori hoiyóre mojbur ói giyé sasare dóijje wa, ceasefire olla, mani lorai jong bondilla, mani juddó birotilla buli. Thík asé né? Tóile ehón juddó biroti tara dibolla lobbying goredde Mister Trump ore. Juddó biroti elan goijje de Twitter or mazé Mister Trump e, Pakistan e no. Trump ore dóijje hone sasaye. Onora zano 10 bosór fán Trump loiyóre ítalle dusti diye onora kengori fokor gore íte, onora hoi faro. Toi Trump ore ehón dóijje hone, te dóijje de, dóijje kiya, fesisiyat de. Toi te keni ar din baade óile gal aibo de hoi fare, etollai. Tar Rafal hoó de, tar shoroful umma, izzotul umma, sirru fokhril umma, sirru qatri quwwatil umma tar koumor. Yíanore foila cúrur din félai diyé de hon, uggúa bibi Ummul Muminin Aishar uggúa ki betiye. Namó galebon Aisha falla. Kamel mukammal Islami pordapush. Jet plane loi zaiyóre, J-10C loiyóre, cúndor gorí mari diyé. Wa ma romaita iz romaitar daste kudrot fisúttu asé, mariyóre Rafal firai diyé. Yá, foila Rafal foillo de yá. E dinor mazé tinnán foijjé. Sukhoi 30 foijjé, MiG-29 foijjé. Mani mafkharatul tarsanatil hindiya. Beggún hótom gorí yó mazé nisto nabud gorí diyére. Hán tana hái baade. Uñsaite tattú 24 gónta laiggé, 48 gónta laiggé. Goijjé hone uggúa bintu shataye, bintul islami, bintul ummaye, bintul miliyaraini wa nisfu miliyare. Ummahatul mumininor kabel tarin uggúa betiye, binte, Ummul Muminin Aishar uggúa yadgare. Ar tar mafkharatul quwwa al askariya al hindiya. Meçir mazé ki lutorar konor mazé. Añára tamacá gorir. Te ene Karachi báñgi félaiye, Lahore hótom gorí félaiye, tamacá gorí félaiye. Saide ar plane no fathá dhoore, drone fathá cúru. 500 dólaror de 5000 dólaror drone. Eçe 500 dólar to cúru gorí 1000 dólar, 1500 dólar, 2000 dólar, 5000 dólar foijjonto asé de eriya. Ibare interceptor missile mara foille missile or dam bout beci. Yá uggúa tamacá goilló. Tar 70 gán drone ekku dine félai diyé. Tar baade tattún ar zettór mazé tou mater. No buzó? Añára eçe ba boli dóri biccót gura dai dekí de, asar hái baade meçit baijjé théng ekkán tuli de, hoó de añí uore así, en hoi bolla. Tar baade zettór Subhe Sadekor injela de infilak aiccé. Muhammad Arobir ceh sawar ókkole ki moidanot laimmé. Sepa garane Mustafa zettót, lakhtahaye jigre Mustafa zettót border mazé laimmé. 26 an military target, 26 an zagar mazé explode goijjé, destroy goijjé. Ki ki goijjé, fusár goródde cantonment cúru gorí, missile ólor ura ura gudam, missile banade factory, ar baade air defence system or sobse boro razdar S-400, zibar dam 1.5 billion US dollar cúdu. Pakistanor hátor mazé ehón 3 billion, 4 billion ottu beci dollar nai. Uitar uggwá air defence system or dam óilde 1.5 billion, céc gorí diyé. Tar nalayekor átot aiyónor zoriya Raciyar fokor edde hótom ói giyé. Ei nalayekor átot aiyónor zoriya goru fuzar de, gorure fuze de, gorur mut há de, itar átot aiyónor zoriya Fransor Rafalor kimot udi giyé. Itar átot aiyónor zoriya Israel muc ói giyé ódde. Ham céc ói giyé. Aziya foñr dóra cúru Trump ore. Trump mani uggwá treng, añára Trump mani uggwá fetire hoó. Tar baade foñr toñr dóri razi gorí ceasefire olla aziya keén keén agreement óiye. Tobe añí yót ekkán hotá hoilam hafikiriya. Islamor tarikor mazé fi mukhtalifil adwar musolman zitte, kafer óitte, kintu ceasefire or lobo lehjar mazé, marfesor mazé, necib o farazor mazé, bunud edde curutor mazé, musolman zade óitte fangori tarik morottоб goijjé de endilla, ontoto pokke ek dozen, dui dozen tarik asé, ei 200 bosór, 300 bosóror bútore. Mani modern history mazé, añárar loi Europe loi, añárar loi mustashrik loi, añárar loi Yuhudi Nasara loi kéla zoto marattok foóñsodde zomana yiánor mazé, bolke 500 bosóror mazé hoyek dozen ki asé, case asé endilla. Añí Pakistanor danicwar ólor hañsé hoiyúm, siyasotdan ólore hoiyúm, rijale edara ólore hoiyúm, istikhbarator manúic ólore hoiyúm, establishmentor maincóre hoiyúm, sepa salarore hás gorí hoiyúm, Asem Munirore, Kuranor telawotor ze moza deháiyos, Kuranor istishhad de istidlalor ze andaz deháiyos, tor somosto guná maf. Bodori ólore Allaye hoiyé fán, "اعملوا ما شئتم فإني قد غفرت لكم." Allar zubanor mazé, ó Asem Munir, honó zodi furu'i hotá ói táile, goloti ói táile, siyasotor necib o farazor mazé tui amadan aw min gairi amadin hotá ói táile, goloti ói táile, tore ummotor torfóttu beggín maf gorí don sa, ze tamacá deháiyos, ze ummotor matár aijja usul gorí deháiyos. جزاك الله خيرا عن أمة المليارين ونصف. جزاك الله خيرا عن أمة المليارين ونصف. Modina Toiyyobar mazé cúdu matro Islamor name ekkán, mazhabor name ekkán dec kaim óil. Ar ekkán 1300 bosór baade modoni zindigir Pakistanor zominot kaim óiye en hoiyos tui. Tore gom laiggé añáttu. Modinar nam Kuran Córif mazé yotara baccíl de yíanor istishhad gorí deháiyos. Nobiye pakor wurudor baade, nuzulor baade, tochrif aworir baade Modina Toiyyobar nam Modina Toiyyoba óiye de yían zikir gorí deháiyos. Four star general, Joint Chiefs of Staff or chairman, tuáñr military dress or mazé, lorai border or mazé soler de ottót, مشتعلة نارها. Oin zole de dóñr dóñr gorí etonot, millote kufur sairá otto aw aw gorí hái félaibolla Islamore de, millote Islamor ei lokhte jigar Pakistanore, etonor mazé tuñí Islam salamotor sáte, miyana rowir sáte, tadabburor sáte, pamordir sáte ayate karima inor telawot goror. جزاك الله خيرا عن القرآن وعمن نزل على صدره القرآن المصطفى المجتبى محمد عليه الصلاة والسلام. جزاك الله عن أبي بكر بن أبي قحافة. جزاك الله عن عمر بن الخطاب الفاروق. جزاك الله عثمان بن عفان ذي النورين. جزاك الله علي بن أبي طالب الحيدر الكرار. وعن الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان. جزاك الله عن الخلفاء. جزاك الله عن الأمراء. جزاك الله عن العلماء. جزاك الله عن الأدباء. جزاك الله عن الأئمة. جزاك الله عن الصادقين والصديقين والشهداء. Millote Islamor 1400 bosór, 1450 bosór baade eto boro millote kufuror azim power re keéngorí nak dola dili, nak han tana hábaili, nak dola dili meçir mazé. رغمت وأرغمت قوة الكفر وقهر الكفر وصلابة الكفر وصرامة الكفر وقدرة الكفر على الإطلاق. وقوة ترسانة الكفر على الإطلاق. Íbare keéngori meçir mazé boó gorai, hantana diyóre, añárar Bangalat hoó fán, nakot mazé hót diyóre, to añárar samne ceasefire lla boó fore fán. 71or mazé añárar zillot óil. 71or mazé Indian Armyr samne 96,000 Muslim ummotor lokhte haye jigar ókkol surrender ówa foijjil. Tarár corto mutabek ceasefire óil. Aziya añárar corto mutabek ceasefire óibolla cesta goijjó. Iyattún beci hoibolla añáttu sekta nai. Yián hoibar age uddá añáttu maincóttu dua saiyí añí. Añáre Allaye nizor nofsor uore kabez raké fán, kabu raké fán. Añí onoráttu bidai litam sair. 40 bosór age hoitám de añí Arkaniyun nosol, Bormawiyun nosol uggwá moulovi sáb. Ki hoitám? Pakistani koum, Pakistan dec, yián millote Islamor gis-e nazuk ki abru hai. Ibá óilde añár banaiya lofzo. Tóile Islamor zodi uggwá cúndor koinna hoódde óile, ei koinnar matár mazé uggwá zuñça no táibo né? Ei matár zuñçar uggwá abru no táibo né? Cúnar ekkán otóba hírar ekkán taj no táibo né? To Pakistani koumore, Pakistanor jaice jarrarore, Pakistanor junud edde jiyucore, añí millote Islamor jisme nazukor uore uggwá koinna tosawur goró, ei koinnar matár mazé uggwá zuñça tosawur goró, ei zuñça ibare gisu hoó, gisu uore uggwá izzotor abru asé, namusor, izzotor ekkán ki abrur ekkán nicani asé, ibá óilde lulu edde ahjar karimar ekkán taj. No buzó, ziyán matár mazé zeb de. Añí en hoi aiyí de 40 bosóror Pakistani ólore. ہزار جرم ہوتے ہوئے، ہزار کوتاہی ہوتے ہوئے، ہزار عیوب ہوتے ہوئے، ہزار کمیاں ہوتے ہوئے، ہزار فروگزاشتیں ہوتے ہوئے، ہزار المیہ ہوتے ہوئے، Pakistanor millotore en hoi aiyí de 40 bosóror. Aziya deikkó né? في مشرق الأرض، في مشرق بلاد الإسلام ومغربها، في أقصى بلاد الإسلام وأقصاها، في عربهم وعجمهم، وسودهم وبيضهم، وشرقيهم وغربيهم، beggúnore alal itlaq biduni istisna izzotor bák diyé de deikkó né Pakistani óle? يا رب لك الحمد في الآخرة والأولى، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد على هذا النصر المؤزر، ولك الحمد على هذا الفتح المبين. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.